Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus hais tsoom kwv saib na, hnub no ces tuaj ua teb, ces lub sij hawm no xyaav tsaus ntuj na, los teb ntawm no na, teb faib kawg, thaij rau peb saib na, teb faib heev, teb faib ntsuab zaum li no, kas fes yau luaj li no, kas fes yau yau li no xwb, tab teb faib kawg. Xyaav tsaus ntuj ces kuv coj peb mus de zaub na, de ib co zaub qus nyob hauv tej teb no na. Kuv coj peb mus de os, tej no, tej no ces kuv tua tshuaj tag, tua tshuaj me ntsis tej no ces tsis zoo de na, ces yuav mus de rau tom tej kws tsis tau tua tshuaj. Zoo li cas, ho tus kuv ho peb mus saib saib de zaub no tsi ne. Teb chaws no mas muaj zaub kawg, zaub qus na. Peb muaj ib txha ces tej zaum peb tsis tau paub noj zaub na, ces kuv yuav coj peb mus thaij cov zaub peb noj noj saib zoo li cas na. Ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na, cov zaub kws peb noj muaj ib txha ces yog cov no ne, cov tawg paaj dawb vog no, cov no ces kuj noj tau, kuj yog zaub noj, muab cov no coj mus hau npau npau ces muab coj mus hlaab dej kub noj ces qab kawg ne. No tseem yog ib fab meem tseem yog zaub, ib fab meem tseem yog tshuaj ne. Ces peb noj cov no no ces nws khu mob hab, nws yuav muaj mob no ces nws kuj khu mob hab, nws kuj ua tau zaub noj rau yus tus kheej hab no yom. Ces yog ib qho kws zoo li ntawd na. Ces tej no zoo dua tej kws peb noj nyob rua cov zaub kws yuav nyob rua huv tej kab khw ne, huv tej mas noj tej zaub muaj muaj tshuaj no yom. Ho yog cov no no mas yog tej zaub nyob rua pem tej teb xwb ces nws tsis muaj tshuaj ne. Cov no ces yog cov zaub kws nws cim civ ua xwb, nws cim civ tuaj nws tej nroj qus tej xwb ces kuv thaij me ntsis cov zaub no rua peb sawv daws tau paub no xwb ne. Tej zaum kuv yuav tsis de cov zaub no ne. Hmo no ces kuv tsis de cov zaub no, yuav mus de cov zaub, zaub qaub teb no. Cov zaub no no ces kuv nyuam qhuav de ces tseem tshuav no yom, ces yuav tsis de ne. Ces kuv mus thaij cov zaub qaub teb rau peb saib zoo li cas. Kuv yuav qha peb de cov zaub kws nrhab koob no no yom. Ces kuv qha peb de ne, mej de ces mej de tus kws, tus no, tus kws tseem tsis tau txhawv no ne. Ces mej de li no xwb, mej de li no xwb ces mej coj mus hau na, mej coj mus hau npau npau li ces mej de mej yuav tuaj tuaj lug no xwb ne. Li no xwb, cov kws yog muaj paaj zoo li cov no no ces, zoo li cov muaj paaj no no ces nws tsis qaab lawm na. Mej de tuaj tuaj lug li no mej coj mus hlaab, coj mus hau npau npau, ces mej mam muab npu coj rov qaab mus kib, ces kuj qaab kawg li cov zaub no. Yog ib hom zaub kws noj qaab kawg, yog tus kws xis ces nws kuj qaab hab yog ib qho kws tsuas nkaus li kws kuv nyuam qhuav has rau peb, yog tshuaj hab na. Nws yog tshuaj hab nws kuj paab tau yus lub cev zoo, zoo tshaaj li cov zaub kws peb yuav huv tej kiab khw lawm ntau npaug ne. Ces thaij me ntsis li no rau peb sawv daws tau saib tau paub xwb os. Hmo no ces kuv yuav tsis de tug zaub no ne, twb yuav tsaus ntuj lawm ces kuv yuav tsis de tug zaub no, kuv yuav mus de tug zaub qaub teb ne. Mej ho raws kuv qaab hab peb ho mus de zaub qaub teb saib nws puas muaj. Lub caij no zaub qaub teb ces nws kuj Txhua txhua tau muaj pes tsawg no yom. Lub caij no ces nroj hlaav ntsuab xab hos. Tej nroj tsuag no ces hlaav mog nyuj nyuj ne cov phooj ywg. Twb luaj nyog heev, luaj nyog lawm ces ntshe kav nrua kiab ces ntshe yuav tsum tau tuaj luaj cov teb no. Kas fes twb pluj taag li no ne. Kas fes yau yau kas fes pluj taag li no. Ces kuv yuav de cov zaub, hmo no ces kuv yuav de cov zaub no coj mus ua mov. Cov no ne, cov no mam li yog zaub qaub teb. Yog lwm yaam ces cov kws pas taag kuv has ces nws tsis yog zaub qaub teb ne. Cov no, cov no muab hau tau muab kib me qaab kawg. Cov zaub qaub teb no. Ntawm no ces kuv yuav de pem toj no. Tej zaum cov zaub qaub teb no peb Hmoob leej twg twb paub yom. Leej twg twb paub tas cov no yog zaub qaub teb. Tej zaum mej ib txha tsis paub xyov mej hu li cas ne. Tab sis yog raws li peb no ces peb yeej hu ua zaub qaub teb no. Nws txi cov txwv zoo li no ne. Cov no no ces nws zoo lawm ntau npaug no. Nws zoo tshaaj li cov kws peb yuav nag tej kuav lawm ntau npaug cov no. Vim nws yog ib cov zaub kws qus nyob rau tej teb ces nws tsis muaj tshuaj no. Ces yog peb de cov no noj mas nws zoo heev. Cov no hab cov kws phom taab kuv thaij rau peb saib ntawd yog ib cov kws nws paab tau yus lub cev kuam tsis muaj kab mob ne. Tej tso zoo li no, ces tso zaub qaub teb zoo tsawv li no. Cov no twb laug laug lawm. Zaub qaub teb no ces peb Hmoob ces nto npe lug. Thaum ub peb ua laj ua teb ua teb nplej tej ko ces zaub qaub teb ces noj tsis taag li ne, nws ntau heev. Tab sis lug txug rau nim no ces peb ua tej teb kas fes tej ko xwb ces muab tau tua tshuaj zoo li tsis tshua muaj lawm yom. Yog zaub qaub teb. Tom tej no muaj ntau, ntau kawg. Tej thaaj li no kuj zoo heev os. Peb cov kws ua neej nyob huv nroog ces peb tsis tshua loj noj cov zaub qaub teb no lawm ntag. Ho yog cov kws tseem nyob toj sab nyob neeg khwv noj li peb cov no no mas tseem taab tom noj tej zaub no kawg. Tos cov neeg kws nyob pem tej toj sab es puab tsis tshua muaj mob no yom ces puab yog noj cov zaub no ntag lauj, zaub qaub teb no ntag. Ho peb cov kws ua neej tsis txom nyem lawm es nyob rau huv tib nroog tej ko lawm no ces mej loj noj tej zaub kws huv tej nroog no yom ces lawv puab yug tshuaj tua tshuaj tej ko xwb ces nws muaj muaj tshuaj yom ces nws txhaj li muaj muaj mob tej tshuaj ko ntau ntau, yug tshuaj hlub xwb ces txhaj li ua mob rau yus lub cev. Es nim no txhaj li muaj tej kab mob phem ntawd los raug rau yus tej cev nqaij tawv tej ko los twb yog tej zaub es luag yug tshuaj xwb na. Yog tau noj cov zaub no lawm ces yog ib qho kws zoo ntag. Tsi xaav luaj li. Cov zaub no de taag tseem hlaav, de taag tseem hlaav taag, teb faaj lawm ces txawm li caag los yuav tau muaj luaj xwb. Ib plag ntshis xwb tau tej pawg tej teg no kuj ntau tsawv hab tau. Cov no ces muab nws hau tau, rov qaab muab coj lug kib dua noj los kuj qaab kawg. Hau tau cia li no noj los kuj qaab kawg. Nws tsi zoo li cov zaub nrhaab koob taab kuv thaij thaij no yom. Yog cov ntawd tseem yuav tsum tau muab noj, tsum tau muab coj mus hau, muab kib txhaj li noj loj, ho yog cov no no mas noj li no los loj li, muab hau li tau coj mus kib noj los kuj qaab li. Cov no no ces yuav tsum yog kib, hau tau kib noj li qaab, ho cov no ces nws ca li no noj los tau. Ces kuv ho de zaub ces ho thaij me ntsis li no rau peb sawv daws tau saib xwb na. Kuv qha rau peb has tas peb de zaub, peb de cov zaub no no yom, noj txhaj li qaab na. Kuv yuav coj peb mus de cov zaub qaub teb no na. Cov zaub qaub teb no na, kuv de nrhav ib hom zaub qus rau peb saib na. Cov no yog zaub qaub teb na. Ces lub sij hawm no mas muaj ntau heev, ces kuv yuav mus de cov no coj mus noj ne. Mej yeej ib txha mej yeej paub tas cov no yog zaub dab tsi, tab ib txha tsis tau paub na. Tshwj xeeb yog cov nyob hauv tej nroog tsis tau paub na, ces lug txug rua ntawm no muaj muaj ntau li yom, ces kuv yuav mus de ne. Kuv de cov zaub qaub teb no yuav muab coj mus noj no yog zaub qaub teb. De tau ib teg li no, de tau ib teg ntau kawg. Cov no ces yog zaub qaub teb, zaub qaub teb yom. Cov no ces yog zaub ntshav koob na. Cov no ces yog zaub ntshav koob, cov no ces yog zaub qaub teb na, mej saib sib txawv na. Zaub qaub teb hab zaub ntshav koob zoo no. Ces kuv thaij me ntsis lug txug rau ntawm no xwb yom. Ua tsaug ntau rau peb ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tug kws mej caum kuv hab mej saib kuv zaaj video kws de zaub qaub teb rau peb sawv daws tau saib no yog. Ces kuv thaij ntsis li no xwb. Peb cov kws nyob rau hauv tej nroog yog leej twg tsis tau noj dua cov zaub qaub teb no no ces ho pab maj caum kuv qaab hab ne. Ua tsaug ntau, peb mam sib ntsib dua, peb sawv daws nyob zoo na.